Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ничи ферох, ницы ферох. Уӕлахизы боны цытӕн нӕ республикӕйы уагъд ӕрцыд ӕфсӕддон парад. Хъайтартӕ нӕ мӕлынц. Ӕнӕмӕлгӕ полчъы хайадисджытӕ рацыдысты уыдон къамтимӕ. Бӕрӕгбоны цытӕн химӕрайст Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады. Ӕвдай фараст азы рацыд Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕстӕй. Ирон адӕмӕн дӕр егъау уыд сӕ хайбавӕрд Уӕлахизы бонмӕ ӕмӕ йыл ӕрвылазау абон дӕр сӕмбӕлдыстӕм цытджын ӕгъдауӕй. Бӕрӕгбоны цытӕн нӕ республикӕйы сӕйраг фӕзуатыл уагъд ӕрцыд ӕфсӕддон парад. Ирыстоны дзыллӕ радон хатт банысан кодта ацы стыр ӕмӕ зӕрдылдаринаг бон. Хуссар Ирыстоны дӕр ӕфсымӕрон адӕмтимӕ иумӕ банысан кодтой Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты Советон адӕмы Уӕлахизы бон. Цхинвалы сӕйраг фӕзуаты уагъд ӕрцыд ӕфсӕддон парад. Ацы нысаниуӕгджын боны цытӕн нӕ ӕмбӕстӕгтӕн раарфӕ кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Ӕнустӕм зӕрдылдарӕн бон, фарастӕм май, дард 1945 азы нысан кодта тугкалӕн хӕсты фӕуд ӕмӕ советон адӕмы ӕмӕ ӕппӕт адӕймагады дӕр мӕлӕтхӕссӕг тӕссагдзинадӕй ӕмӕ скуынӕг кӕнынӕй фервӕзын кӕнын, банысан кодта йӕ раныхасы Гаглойты Алан. Сокрушительное поражение, нанесенное гитлеровцами целому ряду европейских государств, вторжение в пределы СССР и стремительное продвижение войск гитлеровской Германии по территории страны несли угрозу порабощения и полного истребления целых народов. Чтобы остановить фашистов, сокрушить военную мощь вермахта и армии сателлитов гитлеровской Германии, потребовалось предельное напряжение всех сил и средств страны. Залогом победы стало единство народа, многих миллионов людей, героически сражавшихся на фронтах и самоотверженно трудившихся в тылу, обеспечивая армию всем необходимым. 9 мая – это день особой гордости и памяти, когда мы приносим дань памяти героям, прошедшим через огонь и сталь Великой войны. Састы баззайгӕ фашистон Германы сӕйраг горӕт Берлины Рейхстагы сисыл сӕ къухфыстытӕ ныууагътой хуссарирыстойнаг хӕстонтӕ дӕр, кӕцытӕ уӕззау тохвӕндагыл ныххӕццӕ сты нацистты лӕгӕты онг. Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты ӕппӕт фронты дӕр ирон хӕстонтӕ равдыстой хъӕбатырдзинады цӕвиттон ӕмӕ сӕ кады ном айхъуыст ӕгас дунейыл. В 1942 году на перевалах были подготовлены линии обороны. Сформированные батальоны готовились встретить врага. Фашист не дошел до нашей территории. Врага удалось остановить на входе в Североосетинские ущелья, но Южная Осетия потеряла больше жизней в абсолютных цифрах, чем целый ряд вместе взятых государств дальнего зарубежья, заявляющих о своем великом вкладе в победу над фашистской Германией. Гаглойты Алан ма йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, дӕрӕн цы нацизм ӕрцыд, уый кӕронмӕ не хсӕнӕй нӕ фесӕфт, ӕрмӕст ӕрсабыр цалдӕр дӕсгай азты ӕмӕ та абон йӕ сӕрыл схӕцыд. Кто мог подумать, что правнукам и праправнукам воинов, разгромивших нацистскую Германию, придется сражаться против нацистов, защищать соотечественников на земле Донбасса от нацистской агрессии. Кто мог представить, что в степях Запорожья снова появятся западные танки с фашистскими крестами на броне? Победа, одержанная в Великой Отечественной войне, показала силу сплоченности братских народов, объединенных единым порывом защищать Отечество. Выполняя союзнический долг, осетинские воины, как и в годы Великой Отечественной, вновь достойно и мужественно сражаются плечом к плечу с российским солдатом, с представителями всех народов России, с бойцами интербригад. Наши воины идут в бой защищая право жителей Донбасса и Запорожья на жизнь и национальное достоинство. Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ ссарыны нысанӕн расидт ӕрцыд иу уысмӕмдзӕй алӕууын. Цытджын маршы разӕй райхъуыстысты Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы паддзахадон гимнтӕ. Республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджыты раз цытджын рӕнхъӕй рацыдысты Хъахъхъӕнынады мидхъуыддӕгты уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрадты, Уӕрӕсейы цыппӕрӕм ӕфсӕддон гвардион базӕйы хӕстонтӕ ӕмӕ кадетты скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ. Во главе парадного расчета гвардии полковник Хасан Джиоев, гвардии подполковники Михаил Джиоев и Ацамаз Осяев. Уӕлахизы парады традицимӕ гӕсгӕ хайад райстой сылгоймӕгты парадон дӕлхӕйттӕ дӕр. В парадном строю колонна женщин-военнослужащих во главе с подполковником Натальей Бондаренко, старшим лейтенантом Викторией Тедеевой и лейтенантом Зариной Джиоевой. Ӕфсӕддонты раст къахайст, ӕмбӕстӕгты цымыдисгӕнӕг цӕстӕнгас ӕмӕ ӕфсӕддон техникӕйы рацыд ӕппӕт адон бӕрӕгбонӕн лӕвӕрдтой цытджын ӕмӕ ахсджиагдзинады гъуыз ӕмӕ ӕнкъарӕнтӕ. Бронетранспортеров Вооруженных сил Республики Южная Осетия. В составе экипажей кавалеры государственных и ведомственных наград, отличники военной службы, гвардии старший лейтенант Театралон фӕзуаты рацыдысты хӕстон техникӕйы колоннӕтӕ, ӕмӕхст реактивон системӕ «Град», бронетранспортертӕ ӕмӕ зенитон ифтонгад. Экипаж смещен назад, что повышает его безопасность. Корпус выполнен из катанной брони и имеет бронестекла. Уровень защиты очень высокий. Сывӕллӕтты хъӕлдзӕг худт, сӕ хурӕнгас ӕмӕ амондджын цӕсгӕмттӕ ӕмӕ нӕ сӕрмӕ сабыр арф кӕй ис, уый сӕрыл тох кодтой нӕ хистӕр фӕлтӕр ӕмӕ сӕ рухс ном нӕ адӕмы зӕрдӕты цӕрдзӕнис ӕнустӕм. Гайты Анна, Коцты Рауль, Бететы Алим, Коцты Аида, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Хъайтарты ном ӕнусон у. Сӕрибардзинады тыххӕй хӕсты быдыры йӕ цард нывондӕн чи ӕрхаста, уыдон хиуӕттӕ ӕмӕ ӕввахс адӕм абон хъайтарты къамтимӕ рацыдысты парады. Джиоты Оксана ныхас кодта акцийы хайадисджытимӕ. Нӕ зӕгъгӕ дӕр бӕрӕгбон у. Нӕ фӕтты ном, нӕ фыдӕлты ном орденӕй нӕ ферох кӕнӕм. Авалдосы Одамгарай. Иумиагӕй куыдыцӕг кӕнӕм чысылӕй гыццылӕй. Весь народ. Нация всех континентов. И в Южной Осетии. И это отрадно, что в республике тоже своих ветеранов. Я считаю, что если здесь будущее Важнейшая дата в нашей жизни, в истории наших предков, наших будущих поколений. Мы обязаны помнить и чтить наших старших, те, кто, не щадя своей жизни, отдали, сложили свои головы во имя свободы, во имя того, чтобы будущие поколения жили, могли жить под мирным небом. С праздником всех! Хадон сты Къуылыхты мыггаджы ветерантӕ иууылдӕр. Ӕмӕ сӕ алы аз дӕр ӕнудӕсӕм азӕй фӕстӕмӕ сӕ иууылдӕр хӕссӕм Къуылыхтӕ сӕ Мӕнӕ Хӕстӕй рыздӕхтысты? Чидӕр рыздӕхти, чидӕр нӕ. Значит, 70% не рыздӕхтысты. Къуылыхты хъӕуккаг тоже же Гуырдзыстонӕй ӕртӕ лӕг дӕр уыди, иу долларӕй дӕр уыди къахиттаг. Ну, иу ортӕ байуаргӕсты. Бехъмарӕйджы уыдис, Знауырӕйджы уыдис, иуынча. Ну, Мӕ фыды фыд дӕр иунчайаг уыди Михаил. Махерӕн мӕнӕ махӕн у традиция. Алазы стажем азы нын бахъыгдардта ковид. Ӕндӕр ахӕм иууылдӕр. Мӕ фылдӕр стӕм просто чидӕр рынчын уыд, чидӕр та рынчыны фӕдыл Ахӕм чидӕриддӕр исты кӕнӕсты къуылыхтӕ кӕнӕ цӕхӕрафырттӕ. Уымӕ мӕ ӕз хъуыды кодтон, цӕмӕн хъуамӕ уа мӕ фыды фыд искӕй къухы. Искӕй къухы куы уа, уымӕн дӕр стыр бузныг. Дохтырӕн зӕгъын, цӕмӕн у, фӕлӕ мӕ фӕнды зӕгъын афтӕ. Мӕ фыды фыд сизӕйы ныууагъта сывӕллӕтты, цӕмӕй мах уӕм, мехе мах сизӕйы куыд ныууазӕм. Кӕй ныфхӕссут? Раныхас нын Мӕ дедушкаты нывтӕсты Валиев Спиридон Васильевич и Дыууӕрдыгӕй модмӕ фыдӕрдыгӕй. Сӕ хӕстон хабӕрттӕй. Сӕ хӕстон хабӕрттӕй. Пропали. В Севастополе у меня Валиев Спиридон Васильевич захоронен, а он под Ржевом погиб. Умныгадысты. Мӕ бабушкатӕ сӕ тыххӕй искуы письмотӕй лин? Да, все у нас письма имеются, они настолько проникнуты вот этой рвением к победе, да, что это не передать словами. Это мой отец. Он с 43 по 45 год воевал, до Берлина дошел. 30 раз он проходил через Сиваш, этот, штурмовали Севастополь. И мы были потом уже, когда ну, прошло лет 50, и он узнавал эти места. Вот его сейчас нету с нами, но очень долго проработал на Эмальпроводе. Вот такой был человек. Очень добрый, хороший. Сейчас его люди, которые знали, вспоминают. А его похоронен здесь? Нет, он не здесь, он в Краснодарском крае похоронен. Мӕ фыды фсымӕр ацыди 41-мӕ, 45-мӕ фӕхӕссыди, фӕлӕ ссӕугӕ не скодта. Мӕнӕн мӕхи фыд дӕр Базаев Исидор Дмитриевич, уый дӕр фӕхӕссыди 41-йӕ, 45-мӕ, уый дӕр. Уымӕн дӕр йӕ ныв рахастой. Мӕ дедушка, герой Советского Союза, Сабанов Григорий Луарсабович, да. Ӕз ӕй нал риййӕфтон. Иунӕг лӕппу уыди, хӕстмӕ дӕр ӕй нӕ кодтой, фӕлӕ уӕддӕр ацыдис. Йӕхи бацыди военкоматмӕ, йӕхи акӕнын кодта. Мӕ тохы фӕхӕссыди кадджынӕй, ӕгъдауджынӕй, мӕ нӕм ӕрцыди геройӕ. Иууылдӕр дзӕбӕх уӕд, нӕниз уӕд, иууылдӕр Ирыстоны хъӕбултӕ нӕниз мӕ дзӕбӕхӕй сӕрӕд. Се рцыдмӕ сын ӕнустӕм хорздзинӕдтӕ ӕмӕ дзӕбӕхдзинӕдтӕ уӕд. Преемственность поколений. Вот наши младшие Кулуховы, которые вместе с взрослыми идут вот в этой почетной колонии. Я считаю, что это очень важно, чтобы была вот эта преемственность поколений. А так я всем желаю счастья, добра, мира. Ме фсымӕр едет в Краснодарском направлении, их направили, и там ночью немцы напали на них, нас истребили всех. Хӕстӕй нӕ рыздӕхти? Хӕстӕй нӕ рыздӕхти? Нӕ рыздӕхти, конечно. Уый письмо у. Уӕдӕ цы фыссы? Ну, алкӕй дӕр йӕ бинонтӕ, мӕн даже фыссы мӕ гыццыл Тогда мне было 3 года. Хочется сегодня пожелать новому поколению, чтобы знали историю. Несу сегодня портрет своего отца, участника и ветерана Великой Отечественной. Для того, чтобы сохранилась история, нужно, чтобы наше поколение знало этих героев. Всех с праздником, всем удачи и чтобы самая главная проблема нашего вот поколения, чтобы закончилась война, чтобы не было больше новых жертв. Алчидӕр, алкӕйдӕр бӕрӕгбоны хорзӕх. Мӕ фыды ныв у, мӕ фыд уыдис фыццаг Сталинграды, стӕй Сталинградӕй куы ахызтысты, уӕд дзы иу акодтой идмӕ Иранмӕ. Афтӕ где-то 44-й сӕ уырдӕм акодтой, 43-йы. Мӕ стӕй уырдыгӕй та рахызтысты Къриммӕ. Мӕ Къримӕй стӕй дарддӕр ацыдысты мӕ сорок шестой рыздӕхтис, 46-й мӕ нымӕ уым уыдис, мӕ стӕй 46-й рыздӕхт. Хӕст ма сыди фтӕсазыдӕй, къахӕрсы Цънелисӕй вокзалмӕ. Хӕст байдыдта, значит, он начал войну с форсирования реки Свирь. Мӕ фашист Мӕ фаши Германия Штеттина, порт такой польский Ушецин. О, награжден двумя орденами, это двумя орденами, да, Красной Звезды Отечественной войны, две медали за отвагу, за боевые заслуги и за победу над Германией. Ну, других много наград, у него их около 40 было. Хъайтарты нӕмттӕ мысгӕ, Уӕлахизы сӕраппонд йӕ цард чи радта, уыдон хъуамӕ рохы ма уой фӕлтӕртӕй. Уыдон фӕрцы мах абон цӕрӕм сабыр арвы бын. Ӕмӕ кӕд нӕ бӕстӕйы иунӕг ветеран дӕр цардыгас нал у, уӕддӕр сӕ фӕстӕ кӕй ныууагътой, уыдон нысан кӕндзысты нӕ ирддӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу – Уӕлахизы бон. Райдзаст хурбон доны фонтантӕ, сывӕллӕтты хъӕлдзӕг ныхас, мидбылхудгӕ адӕм. Ацы бон не мбӕстӕгтӕ кӕрӕдзийӕн дзырдтой арфӕйы ныхӕстӕ. Цхинвал ӕнӕхъӕнӕй дӕр ссис хъӕлдзӕгдзинады бынат ӕмӕ Уӕлахизы бон сӕдӕгай адӕймӕгтӕ банысан кодтой райзӕрдийӕ. Алчидӕр сӕ цин кодта Уӕлахизы боныл, кӕцы нын 79 азы размӕ ӕрхастой нӕ хистӕр фӕлтӕр. Ирыстоны дӕр ма ӕнӕхъӕн дуне дӕр уӕд абон бӕрӕгбон хорзӕх фашизм уӕд абон дӕр тох кӕнынц фашизмы ныхмӕ. Мӕ сфӕлтӕр тох кӕны, уыдон та сты мӕнӕ мах фӕлтӕр, даже сымах фӕлтӕр дӕр, хистӕртӕ дӕр. Мӕ сын ӕнтыстӕуӕд, абоны боны хорзӕх цӕуӕд. Ашы бӕрӕгбонӕн мӕ зӕрдӕйы мидӕг, мӕ хӕдзары мидӕг, мӕ гос мӕнӕ Ирыстоны, мӕ ӕрмӕст Ирыстоны дӕр, фӕлӕ ис мах хъуыдымӕ гӕсгӕ стыр нысаниуӕг. Абоны бон у сӕгӕдӕр бӕрӕгбон, кӕсы бӕрӕгбон, махӕн нӕ фыдӕлтӕ сӕ тугӕй балхӕдтой, тынг бирӕ адӕм фӕхъуыдиусы хӕсты. Фӕлӕ мах абон нысан кӕнӕм, уыдоны дӕр хъуыды кӕнӕм, фӕлӕ нысан кӕнӕм бӕрӕгбон. Кӕсы сӕгӕдӕр нӕ фыдӕлтӕ ӕмӕ афтӕ зӕгъӕм мах дӕр фӕуӕлахиз стӕм фашисты. Сегодня у нас великий праздник, который празднуется во всей России, по всему миру, и, естественно, и в Южной Осетии. Это очень для нас значимо, потому что очень много поколений ценит до сих пор, и я надеюсь, дальше будет ценить подвиг наших дедов, прадедов, которые погибли в войне за наше будущее, за наше счастье. Ашы бонӕн у стыр бӕрӕгбон. Мӕнӕ мӕ фӕнды цӕмӕй Ирыстоны адӕмы споздравлять кӕнын. Хочу пожелать в этот день всем людям, чтобы жили в изобилии, любви, в процветании, чтобы не было войн, потому что многое мы теряем. Не только человечность, но и очень многие достоинства. Хуссар Ирыстоны дӕр фарастӕм май нымад цӕуы иуыл стырдӕр бӕрӕгбоныл. Ацы бон мах ӕрмӕст Уӕлахизы бон нӕ нысан кӕнӕм, фӕлӕ ма мысӕм Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты хайадисджыты рухс нӕмттӕ, кӕцыты хъӕбатырдзинады фӕрцы мах абон цӕрӕм сӕрибар бӕстӕйы. Бӕрӕгбонмӕ бирӕтӕ ӕрбацыдысты се ввахс адӕймӕгты Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветеранты хуызистытимӕ. Уымӕй стырдӕр бӕрӕгбон нӕй канд Ирыстоны нӕ, фӕлӕ Уырысы дӕр нӕ, фӕлӕ бирӕ кӕцыдӕр бӕстӕты ноджы дӕр. Дзӕбӕх адӕмтӕ, чи зонынц мӕ, кӕй байстой Германы хӕстӕй уӕды дуджы, уыдон алчидӕр хӕст аразынц ацы бӕрӕгбон. Мах та Ирыстон дӕр. На самом деле для нас сегодня очень значимый день, потому что наши деды, они воевали с фашизмом и победили этот фашизм тогда. Сегодня у нас есть специальная военная операция, где снова новое поколение воюет снова с неофашизмом. И я уверен, что победа будет за нами. Алчидӕр хъуамӕ хӕцын дыма сӕмӕй ӕрбас скад кӕна стыр уӕлахиз нын чи рхаста, сӕ мах тыххӕй сӕ сӕр чи радта, уыдонмӕ. Сын хъуамӕ алы аз дӕр кад кӕнӕм. Уымӕй стырдӕр бӕрӕгбон Советон Цӕдисы территорийыл садӕмсӕры кӕстӕ хайад истой Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты. Уыдоныл алкӕмӕн дӕр у стыр бӕрӕгбон. Уыцы бӕрӕгбонӕн стыр нысаниуӕг и. Уый тынг зынаргъ ӕрбафыста нӕ адӕм ацы тохы мидӕг, нӕ чысыл адӕм дӕр уый тыххӕй ӕмӕ даже геройты хсӕн дӕр фыццаг бынат бацахстой мӕ. Мӕнӕ нӕ хӕдзарӕй дӕр мӕ дядятӕ, мӕ фыдыфсымӕр, ӕртӕ ӕмӕ мӕ дедушкайы фсымӕр ацыдысты уыцы стыр хӕстмӕ мӕ Уырысы зӕххытыл, Советский. Тохы быдыры нал рыздӕхтысты. Это не только празднование, это как память, как дань нашим дедам и прадедам. Важно помнить о той страшной войне. Мы должны сохранить эту память и передать молодому поколению. Рацыд 79 азы. Хъыгагӕн, нӕ республикӕйы цӕргӕс нал у хӕсты иунӕг ветеран дӕр. Фӕлӕ сӕ хъӕбатырдзинад рох нӕу адӕмӕй ӕмӕ сӕ ном ӕмӕ кад лӕвӕрд цӕуы фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Сегодня великий день, День Победы. Сегодня праздник того, как мы победили Германию. Мы сражались с ними 4 года и победили. Это наша победа, наша лучшая победа. Во время той войны погибло очень много людей. Сегодня мы будем вспоминать их. Мы приходим на площадь, там все украшено, и мы радуемся и празднуем этот праздник. Ӕз уарзын ацы бӕрӕгбон. Алы аз дӕр-иу ӕрбацӕуӕм парадмӕ ӕмӕ-иу фӕцин кӕнӕм. Мӕ хоимӕ-иу ма бацӕуӕм, фӕхъазӕм, фӕцин кӕнӕм. Бахӕрӕм мороженое. Абон сӕумӕрайсомӕй Театралон фӕзуаты ӕмӕ Ногдзауты парчы уагъд цыдысты концерттӕ, спортивон хъӕзтытӕ ӕмӕ ӕнӕаргъӕй цӕрджыты хынцыдтой адджинӕгтӕй. Иу ныхасӕй уагъд ӕрцыд ӕцӕг бӕрӕгбон ӕмӕ адӕм баззадысты райгондӕй. Бязырты Стелла, Бететы Алим, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Алан Уӕлахизы боны цытӕн раарфӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путинӕн ӕмӕ ӕппӕт ӕфсымӕрон уӕрӕсейаг адӕмӕн ӕмӕ сын загъта ӕгӕрон монон тыхы, фидар удыхъӕды, стыр уӕлахизты ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Бӕрӕгбоны цытӕн ма Гаглойты Алан раарфӕ кодта Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар хӕстӕ хӕсгӕнӕг Михаил Мишустинӕн, фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министры хӕстӕ хӕсгӕнӕг Сергей Лавровӕн, хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ хӕсгӕнӕг Сергей Шойгуйӕн, Мариинаг театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Гергиты Валерийӕн, Луганск, Донецк ӕмӕ Приднестровьейы къухдариуӕггӕнджытӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы хицауад ӕмӕ регионты къухдариуӕггӕнджытӕн. Гаглойты Аланӕн ма раарфӕ кодтой Кавказы республикӕты ӕмӕ уӕрӕсейаг регионты сӕргълӕуджытӕ ӕмӕ политиктӕ. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министртӕ Джиоты Ӕхсар ӕмӕ Сергей Лавров дӕр сӕ кӕрӕдзийӕн раарфӕ кодтой Стыр Уӕлахизы боны цытӕн. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Махӕн нӕ хӕс у, уӕлахиз нын чи ӕрхаста, уыдон хъӕбатырдзинад ма рох кӕнын ӕмӕ йӕ фӕлтӕртӕм адӕттын, банысан кодта йӕ раныхасы президент Гаглойты Алан цытджын химӕрайсты Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады. Хайад дзы райста нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна дӕр. Стыр Уӕлахизы боны цытӕн Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварад сорганизаци кодта официалон химӕрайст. Бӕрӕгбонон мадзалы ӕрвылаз дӕр хайад райсынц президент Гаглойты Алан, хицауады ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Нӕ республикӕйы Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов йӕ раныхасы банысан кодта. Нет такого дома, где бы не было горя, не принесла эта война. Не было такого дома, который бы она вошла стороной. Миллионы жизней отдали мы, наш большой советский народ. И, конечно, Южная Осетия была рядом, она была в одном строю. Все, и мал, и велик. И мы всегда в этот день воздаем должное тому мужественному поколению, которое на полях сражений в тылу ковал эту победу. Махӕн нӕ хӕс у нӕ хистӕр хъайтар фӕлтӕры хъуыды кӕнын, хӕсджын стӕм, сӕ хъӕбатырдзинад сын ма ферох кӕнӕм. Уӕлдайдӕр ныры рӕстӕджы ныгуылӕны нӕ стыр уӕлахиз ӕрныллӕг кӕнынмӕ куы хъавы ӕмӕ истори сзыгъуыммӕ кӕнынмӕ куы хъавы, уӕд, банысан кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Те народы, те страны, которые все-таки остались верны нашей общей истории, вместе очередной раз отстаивают нашу общую победу, не дают фашистам переписать, подменить понятия и вместе с нами отдают жизни, чтобы наши будущие поколения шли вперед и процветали. Фашизмыл Сырх Ӕфсады уӕлахиз у уӕлахиздзау адӕмты ӕнтыст, ӕмӕ ныр дӕр мах иумӕ хъахъхъӕнӕм нӕ адӕмы цымыдистӕ, банысан кодта Гаглойты Алан. Каждый из нас знает и помнит, что народ Южной Осетии никогда не перешагнет через тот выбор, выбор наших предков. И мы сегодня вместе с вами очередной раз показываем наше единство, то, что мы строим вместе, общее будущее. И все мы вместе с вами уверены, что очередная победа будет за нами. Цытджын химӕрайст фӕцис фуршетӕй ӕмӕ концертон программӕйӕ, цыран хъуыстысты хӕстон азты мелодитӕ ӕмӕ зарджытӕ. Плитьяна Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ Уӕлахизы стыр бӕрӕгбоны цытӕн политикон парти Ныхасы фӕсивӕдон хайад сорганизаци кодта радон акци. Уыдон сывӕллӕттӕн ӕнӕаргъӕй лӕвӕрдтой сӕлдӕг. Акцийы хайад райста нӕ исӕн къорд дӕр. Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты Уӕлахизы боныл 79 азы кӕй сӕххӕст, уый цытӕн нӕ республикӕйы дӕр уагъд цӕуынц алыхуызон бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. Куыд ӕрвылаз, афтӕ ныр дӕр политикон парти Ныхасы фӕсивӕдон хайады минӕвӕрттӕ сорганизаци кодтой акци Стыр Уӕлахизы бонмӕ. Акцийы организатортӕ арфӕйы ныхӕстӕ загътой республикӕйы цӕрджытӕн ӕмӕ сын ӕнӕаргъӕй дӕттой сӕлдӕгтӕн. Нӕ исӕн къордӕн дӕр дзы радтой. Организатортӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, ацы райдзаст бӕрӕгбоны сӕ фӕндыд республикӕйы цӕрджыты зӕрдӕтӕ барухс кӕнын, уӕлдайдӕр та цины ӕнкъарӕнтӕ сӕвзӕрын кӕнын сывӕллӕттӕм ӕмӕ сӕ хынцыдтой сӕлдӕгӕй. Политикон парти Ныхасы фӕсивӕдон хайады сӕрдар Оттаты Андрей зӕгъы, зӕгъгӕ, Уӕлахизы бон у нӕ иуыл кадджындӕр ӕмӕ уарзондӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу. Мах кӕстӕр фӕлтӕр хӕсджын стӕм, цӕмӕй ма рох кӕнӕм сабыр ӕмӕ ирд арвы бын кӕй фӕрцы цӕрӕм, уыдоны, ӕмӕ сӕ кӕддӕриддӕр уыдзыстӕм бузныг. Сегодня ко Дню Великой Победы, к 9 мая, подготовили для жителей республики более 1000 рожков мороженого. Хотим присоединиться к этой веселой атмосфере, вместе порадовать. Хочу от имени нашего молодежного крыла поздравить всех с Днем Великой Победы, по-настоящему значимый день. И хочу сказать большое спасибо нашим дедам и прадедам за великую победу. Ногдзауты паркмӕ ӕрбацӕуджытӕй ацы хӕрзаудӕн акци цы бынаты цыд, ууылтыл йӕ фӕндаг чи ракодта, уыдон-иу райстой, кӕй цал лӕджы хъуыд, уыйбӕрц. Привет с праздником! Куда школу Бесплатный мороженое федтам, мӕнӕн нӕ радтой мӕ Днем Победы. Пионерский паркмӕ ӕрбастам, сугӕссад кодтой бесплатный мороженое. Политикон парти Ныхасы сӕрдар Бесаты Зита банысан кодта, абон ахсджиаг бӕрӕгбон кӕй у, ӕмӕ мах никуы ферох кӕндзыстӕм, советон адӕм цы хъӕбатыр ӕмӕ хъайтардзинад равдыстой, уый. Сегодня очень значимый для нас праздник. И память об этом празднике, она очень важна, она очень значима для нас всех, для наших детей. И я считаю, что нам есть чем погордиться в этой жизни. Я горжусь за наших дедов, за наших прадедов, за наших людей советского периода, которые смогли отстоять, которые смогли защитить свою родину. Такой подвиг героический вряд ли кто-то еще бы совершил, как наш народ, советский народ. Хочу, чтобы было мирное небо везде, во всем мире, чтобы не было войны. Это очень важно, потому что человек, который живет в мирное время, он созидает. И всех с праздником! Мира всем, счастья, добра! Бирӕ адӕм ӕрбатымбыл Ногдзауты паркмӕ ӕмӕ се ппӕт дӕр хистӕрӕй кӕстӕрмӕ арфӕйы ныхӕстӕ дзырдтой сӕ кӕрӕдзийӕн Стыр Уӕлахизы боны цытӕн. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Бӕрӕгбонон мадзӕлтты ирддӕр цаутӕй сӕ иу ссис автоалыгъд. Бацӕттӕ йӕ кодтой нӕ паддзахадон университеты студенттӕ. Ацы акци традицимӕ гӕсгӕ уагъд цӕуы ӕрвылаз дӕр. Йӕ хайадисджытӕ ӕрзылдысты нӕ горӕты сӕйраг уынгтыл, бацыдысты Кады аллейӕмӕ ӕмӕ ӕнусон арты размӕ сӕвӕрдтой дидинджытӕ. Семӕ уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Тыбылты Александры номыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты сӕйраг бахизӕны сӕумӕ райсомӕй хъуыстысты хӕстон азты зарджытӕ, кӕцытӕ сыххӕст кодтой студенттӕ сӕхӕдӕг. Мадзал бацӕттӕ ӕрцыд Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты Уӕлахизы бонмӕ. Концерт байгом автовело алыгъдӕй, кӕцы университетӕн ссис традицион. ЮГУ всегда активно принимает участие в праздновании 9 мая. Это действительно важный праздник. Хочется поздравить всех ветеранов, всех причастных к этому празднику от всей души. И Хочу добавить, мы, что мы как по традиции уже устраиваем автомотовелопробег. Абон ӕппӕт дунейӕн у стыр бӕрӕгбон ӕмӕ мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын алкӕмӕн дӕр. Ӕвӕццӕгӕн, Ирыстоны ахӕм адӕймаг нӕй, йӕ бинонтӕй Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты хайад чи нӕ иста. Ӕмӕ алы хӕдзарӕн дӕр ацы бӕрӕгбон у уӕлдай уӕлахиздӕр бӕрӕгбон. Ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын, сосӕй ма йӕ рох кӕнӕм ӕмӕ нын нӕ нӕ фыдыфыдтӕ нын ацы уӕлахиздзинад цы аргъӕй ӕрхастой, уымӕн уый нӕ ма рох кӕна ӕмӕ сӕ кӕддӕриддӕр сӕрбӕрзонд уӕм. Университеты ректор Тедеты Вадим банысан кодта ирон адӕмы стыр хайбавӕрд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизмӕ. Ахӕм мадзӕлттӕ та ахъаз сты историимӕ лӕмбынӕгдӕр зонгӕ кӕнынмӕ ӕмӕ ӕнгом кӕнынц адӕмы. Я хочу сказать, что наши студенты, они понимают, что память в Великой Отечественной войне, она важна, и чтобы потом передавалась из поколения в поколение, потому что много рисков и сегодня вокруг Российской Федерации, вокруг Южной Осетии. Я бы хотел, чтобы весь мир знал, что наша сила в единстве и специальная военная операция, которая сегодня проходит, она закончится с нашей победой. Также я хочу выразить слова благодарности в адрес руководства республики, в адрес общественности республики, потому что всегда рядом с университетом. Ну и наши поздравления от имени коллектива студентов и сотрудников университета. От себя лично поздравляю весь народ Южной Осетии с великой победой. Автовелоалыгъды хайад райстой автохӕдтулгӕ ӕмӕ мотоцикл, кӕцытӕ конвейерӕй рахызтысты Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты рӕстӕджы. Раритетон BMW уыд 36-ӕм азы рауагъд. Советон мотоцикл Урал-М 72 та у университеты музейон фондӕй. Растдӕр боны дыууӕйы рдӕгыл хӕдтулгӕтӕ азмӕлыдысты сӕ фӕндагыл. Хӕдтулгӕты маршрут уыд Цхинвалы цалдӕр сӕйраг уынгыл: Джиоты Аланы проспектыл, Тасойты Иналы, Сталины ӕмӕ Путины уынгтыл. Авто алыгъд фӕци Хъайтарты аллейӕйы ӕмӕ йӕ хайадисджытӕ дидинтӕ сывӕрдтой ӕнусон арты раз. Тыбылты Эльвира, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Сфӕлдыстадон проект «Музыкӕйы ӕвзагыл» цымыдисон концертон программӕ ахӕм номимӕ бацӕттӕ кодтой Уӕлахизы бӕрӕгбонмӕ. Сценӕйы хъуыстысты зынгӕ уырыссаг композиторты уацмыстӕ. Аивадуарзджытӕ концертӕй стыр ӕхцондзинад кӕй райстой, уымӕн ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры сценӕйыл уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт сфӕлдыстадон проект «Музыкӕйы ӕвзагыл», кӕцыйы ӕрӕмных кодтой Уӕлахизы боны бӕрӕгбонмӕ. Концерты райхъуыстысты ссӕдзӕм ӕмӕ дыууын фыццӕгӕм ӕнусты уырыссаг композитортӕ Глинка, Бахмутова ӕмӕ ӕндӕрты фыст классикон музыкалон уацмыстӕ. Музыкӕ ӕххӕст цыд рояль, виолончель ӕмӕ ӕндӕр алыхуызон музыкалон инструменттыл. Сценӕмӕкӕсджытӕм ма ӕхцондзинад райстой традицион музыкӕмӕ, уӕлдайдӕр та уырыссаг адӕмы хорон зарджытӕм хъусынӕй дӕр. Домик стоит над рекою, пристанью самой реки. Парень девчонку целует, просит он правой руки. Бӕрӕгбонон концерт сорганизаци кодта нӕ республикӕйы культурӕйы министрад Цхинвалы уырыссаг хӕдзаримӕ иумӕ. Кричат скворцы во все концы. Весна идет веселее. Четхъуты Регина, Коцты Рауль, Къодоты Лали, информацион рауагъд «Абон». Уӕлахиз Уӕлахизы стыр бӕрӕгбон кадджынӕй банысан кодтой нӕ республикӕйы районты дӕр. Ленингоры поселочы дӕр ссардтой Фыдыбӕстӕон Стыр хӕсты хайадисджыты рухс нӕмттӕ ӕмӕ сӕ номыл цырты раз сӕвӕрдтой дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ. Районы организацигонд ӕрцыд акци «Георгиевская ленточка» ӕмӕ быдырон гӕбиц. Бӕрӕгбонон мадзалмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм, се хсӕн нӕ исӕн къорд дӕр. Советон хӕстонты ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинадӕй бузныджы нысанӕн Ленингоры районы администрацийы къухдариуӕгад ӕмӕ районы цӕрджытӕ ӕрӕмбырд сты Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты хайадисджыты номыл мемориалы раз. Цыртыл дидинтӕ сывӕргӕ ӕмӕ иу уысм ӕмырӕй алӕугӕ уыдон ссардтой историйы иууыл стырдӕр ӕмӕ тугкалӕндӕр хӕсты чи фӕмард, хайад дзы чи райста ӕмӕ абоны бонмӕ чи нӕ фӕцард, уыдон рухс нӕмттӕ. Вспомним тех, кто бился с врагом на фронте, кто воевал в партизанских отрядах, кто страдал в фашистских концлагерях. Вспомним тех, кто без сна и отдыха трудился в тылу. Вспомним тех, кто дошел до Берлина и Праги, и кого сегодня нет с нами. Хӕсты азтӕ аскъуыдтой милуангай адӕймӕгты цӕрдтӕ. Ленингоры районӕй хӕсты быдыры тох кодтой 3000 адӕймаджы бӕрц ӕмӕ се мбисӕй фылдӕр нал сымбӕлдысты сӕ фыды уӕзгуытыл. Сырх Ӕфсад ӕмӕ советон адӕм нацистон Германийыл фӕуӕлахизы боны цытӕн ӕмбӕстӕгтӕн арфӕ ракодта Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Уалыты Муртаз. Дорогие жители района и гости, дай Бог вам мира. Всем нам та малая часть победителей, которая вернулась. По их рассказам мы знаем, что было, какой адской была эта война, что из себя представляет фашизм. Вечная память героям, павшим в Великой Отечественной войне. Слава советскому народу, народу-освободителю. Нӕ кадджын хистӕр фӕлтӕры хъӕбатырдзинад абон сӕ кӕстӕртӕ дарддӕр кӕнынц кадимӕ, уымӕн ӕвдисӕн сӕ хъӕбатыр хайадист сӕрмагонд хӕстон операцийы. В этой специальной военной операции, которая уже длится более 2 лет, плечом к плечу сражаются сыновья, внуки тех героев, тех воинов-освободителей, которые принесли победу в Великой Отечественной войне. Они достойно, с честью выполняют свой долг. Стыр Уӕлахизы боны цытӕн бӕрӕгбонон мадзалы фӕлгӕтты организаци ӕрцыд быдырон къӕбиц. Кӕстӕртӕ зарыдысты хӕстон азты зарджытӕ ӕмӕ бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. Айхъуысти дардыл, фӕци, фӕци хӕст, Ӕрӕвӕрдта мадыл зӕрин хур йӕ цӕст. Цӕй асӕрф ныййарӕг дӕ цӕстыты дон, Ӕрцыди, ӕрцыди Уӕлахизы бон. Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты Уӕлахизы боны цытӕн республикӕйы культурӕйы министрад ӕмӕ Цхинвалы Уырыссаг хӕдзары ӕххуысӕй Ленингоры поселочы уагъд ӕрцыд патриотон акци «Георгиевская ленточка» дӕр. Традицимӕ гӕсгӕ районы администрацийы цур культурӕйы хайады кусджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ байуӕрстой сӕдӕгай лентӕтӕ, кӕцытӕ систы хӕстон ӕхсар ӕмӕ кады символтӕ. Бӕрӕгбонон мадзӕлтты кӕрон ӕвдыст ӕрцыд кинофильм «Отец солдата» ӕмӕ уагъд ӕрцыд концертон программӕ, кӕцыйы хайад райстой поселочы музыкалон скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ ӕмӕ культурӕйы хӕдзары сывӕллӕтты вокалон къорд. Сценӕйы зӕлыдысты хӕстон азты зарджытӕ, кӕцытӕ тохы быдыры уӕлахизмӕ разӕнгард кодтой советон хӕстонты. Вальс победы светлый вальс, вальс победы, вальс победы праздник мая, вальс победы, а забыть бы все сейчас. Только память не пускает, не пускает. Стыр Уӕлахизы бонӕй рацыд 79 азы, фӕлӕ тохы быдыры ӕмӕ фӕсчъылдым советон ӕмбӕстӕгтӕ цӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинад равдыстой, уый никуы уыдзӕн рохӕн нӕ адӕмӕй. Кокойты Анжела, Мамытаты Геннадий, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дӕсӕм майы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууӕ ӕхсӕвы 12 градусы. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 17 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 8 градусы. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдымал нӕ радон фембӕлдмӕ.